İnsan da kaç çevirmiş? Ya şeyin, şeyden bir kaydet. Buraya, buraya gel. Bıksın Mehmet abi bıksın. Hadi canım. Ayşe, kamer. تعال هون تعال هون. احكي احكي.